Srang salo Assam Agartala lahar kotor ganao lenglawi tongmani jorao Asomsa Teliamura Chakmaghat amchaini Khowai twimao kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimungni koktwma mankheno patimungni thaio thangwi sogwikha Teliamura Fire Service ni adongrok. Haino hai uanama singsa koktwma kasai phaikha. Srang salo Assam Agartala lahar kotoro lenglawi tongmani jorao Asomsa Teliamura Chakmaghat amchaini Khowai twimao kwlai thangmani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura Fire Service ni adongrok. Patimungni yagulo bono Teliamura bwkhaksa sakamnogo twlangjakha. Paithak koktwma sajakmani jora twi Teliamura bwkhaksa sakamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. আমি তেলিয়ামুড়া fire service থেকে কইতেছি। আমরার কাছে একটা ফোন আয়, এই চাকমাঘাট পুরান বাজার থেকে একটা লোক অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে পড়ে রইছে। তো আমরা তড়িঘড়ি যাই, গিয়ে দেখি মানে জলে পড়ছিল আর কি। পাবলিক উঠাইয়া রাইখা দিছে, এবার আমরা নিয়ে আইছি হসপিটাল। মানে সেন্স নাই, কিছু কইতে পারতেছে না, কোন জায়গার বাড়ি, কেউ চিনেও না তারা। অতটুকুই আমরা। কখন হয়েছে ঘটনাটা? এই তো ধরো না, 15 মিনিট আগে। কি নাম? নাম টাম পাওয়া গেছে? নাম টাম পাওয়া গেছে না। কি অবস্থা আছে ওখানে? অবস্থা মানে সিরিয়াস ওই। কি নাম আপনার? আমার নাম চিত্তরঞ্জন সরকার, sub officer. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang.